Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban, 29 November 2021. Batang berita lemai tu, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ti mentas enda kala leju mai pemansang ungkup pengelantang rayat di nengeri tu. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, ba Bajet Sarawak 2022, lebih 10 bilion ringgit udah diungkupka dikena ngaduka pemansang lebih agi di menua pesisir. Ku iya, Pelilih Mit Subis bela enda tinggal ngasaika macham bengkah pemansang nyengkaum projek rayat, ai, karan enggau jalai alun. Sebab ialah saya si jemu-jemu memberi peruntukan yang besar kepada luar bandar dalam bajet kerajaan negeri. 2022 di bawah Ordinan Darurat Emergensi, saya diberi kuasa oleh Yang di-Pertuan Agong untuk meluluskan bajet 2022. Dan dalam belanjawan negeri kita untuk tahun depan, peruntukannya ialah lebih 10 bilion ringgit, yang terbesar di antara negeri di Malaysia. Iya bejaku munyi nya maya pengerami bejadika Waterfront Niah Renggat 2 di Dewan Tebuka Sepupuk Niah sehari tu tadi. Projek nya digaga nengah RTP khas taun 2015 enggau ungkus 2 juta ringgit. Bela datai maya pengerami nya Menteri Muda Orang Indu enggau Pemansang Nembiak Mit Sarawak Datuk Rosey Yunus, Menteri Muda Bepis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU ke mega Menteri Muda Ai Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni, Sapit Sekretari Perintah Nengeri Sarawak Transformasyen Sosio-Ekonomi Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bala temuai ke dipebasa ke bukai. Ba pengerami nya, Kepala Menteri mega madah Perintah Sarawak semampai ngamatka semaya ngagai rayat. Ku iya, Perintah GPS ngembuan pelin ke silik dikena ngamatka semaya ngagai rayat bepelasarka penemu politik, rama, ekonomi sereta ari mayuh sukut pengidup rayat ke bukai. Kita mesti mengambil hak kita yang terhakis mengikut perundangan yang ada dalam perlembagaan. Saya melihat bahawa Sarawak ada hak untuk melaksanakan cukai jualan di atas komoditi yang keluar dari Sarawak. Minyak dan gas adalah komoditi yang keluar di Sarawak. Dan saya cukaikan komoditi ini. Apa disebut sebagai sales tax, cukai jualan. Nangkan program nya Kepala Menteri bela bisi ngabas projek Jematan Bekenu, tabak projek Masjid Baru Bakam Miri ngau Masjid Baru Taman Tunku. Ba berita nangkan ketu, penyerakup ngau ulah kerjasama rakyat beguna bendar dikena nentu ke pengelikun ngau pengentap politik di Sarawak. Sapit Kepala Menteri Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, ari ulahnya diatu rakyat pegai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS diau begulai ngau lantang sereta likun. Yang penting ialah untuk mengangkat darjat dan martabat kita ini. Kita perlu kerajaan yang kuat, yang kukuh. Kita perlu kestabilan politik. Kita perlu keharmonian hidup dalam masyarakat. Kita perlu keselamatan. Kita harus belajar 22 tahun bulan pemerintahan PH government. Semuanya banyak projek-projek dibatalkan. Termasuk rancangan untuk membuat lapangan terbang baru Lawas ini dibatalkan. Tapi syukur Alhamdulillah ya, kerajaan negeri akan meneruskan usaha untuk membangunkan lapangan terbang baru di Lawas ini. Ia berjaku menyenyak bab pengerami berjadi ketamu Lawas kemari. Nambah kejaku ia, Dato' Amar Awang Tengah Madah, empai lama tu tadi pemutus pengawak berpilih besar Nengeri PRN Melaka, mandang ke Pakatan Harapan PH ngau komponen partinya di keenggai ke rakyat menuanya. Ku iya perkaranya nyadi bepun ari rakyat udah nemu bekani gaya pegai PH dalam kandang 22 bulan suba. Dan keadaan kita, walaupun banyak lagi yang harus kita buat, tetapi kita bersyukur. Inilah disebabkan kita bersatu padu. Disebabkan kita bekerjasama dengan kerajaan. Kalau tidak ada kerajaan, Masya Allah. Ya. Dan kita lihat pilihan raya negeri Melaka yang baru saja selesai. Disebabkan oleh kesedaran rakyat. 22 bulan pemerintahan Pakatan Harapan. Mereka tolak parti-parti di bawah gabungan Pakatan Harapan. Termasuk PKR. Ba pengerami nya Dato' Amar Awang Tengah mega madah pengawa ngaga tamu Lawas Renggat 2 ti nitih ke tembu kena 19 Oktober tu tadi dia tu udah mujur ditembuka. Ku iya penanggul laun tembunya bepun ari atur mindah betagang PKP di pejalai ke sebedau tu. Projeknya digagak ngau ungkus 18 juta ringgit lalu digagak ngena cara dua renggat. Pasal tamu Lawas ini dibuat secara dua peringkat. Peringkat pertama yang memakan belanja sebanyak 7 juta dan ianya telah pun siap dibina pada 21 Januari 2021. Dan fasa kedua sedang dalam pembinaan dan ianya dijangka siap pada 19 Oktober 2021. Tapi memang adalah kelewatan disebabkan oleh COVID-19 ini. Construction sector baru saja dibuka, dulu ditutup sepenuhnya semasa MCO. Dan ini melibatkan ya peruntukan sebanyak 18 juta. Dato' Amar Awang Tengah ke mega Menteri Pemansang Mengeri Ngau Pengraja Asal 2 Madah, agi maya pemansang bukai benung digagak serta dilanggur ungkup peranak Lawas. Tunyang kaum projek kemana ke kedai semak ngau waterfront Lawas, ngagak anjung usahawan ngau beberapa itik mini waterfront. Saya diberi taklimat oleh pihak SEDC bahawa mereka akan naik taraf ya gerai-gerai kita di tepi sungai itu yang berdekatan dengan waterfront kita itu. Dan kita juga membina, ada yang dalam pembinaan sekarang, malah ada yang dalam perancangan ya, untuk beberapa buah anjung usahawan yang dibuat untuk memberi kemudahan dan juga untuk waterfront beberapa tempat yang telah pun kita bina waterfront project ini, dan ada yang masih dalam pelaksanaan dan masih ada yang dalam perancangan. Mensia Mayah Besitak Kunsil Negeri Dun Kuala Rajang dekat ngasai ke pemansang Ari Bungkur Arus Internet 4G berengkah 7 Disember tu. Menteri Komunikasi Ngau Multimedia Malaysia Tan Sri Datuk Sri Panglima TPR Anwar Musa Madah, genturung menua sare dekat dulu akan nerima arus 4G-nya. Saya juga nak mengumumkan setakat semalam 3G tak ada lagi di sini. Kita semua kampung Sare masuk ke 4G mulai hari ini. Kalau yang ada telefon gadget 4G, kalau buka dia akan terkeluar di situ 4G mulai hari ini. Sempena lawatan Yang Berhormat Adun kawasan Kuala Rejang, Datuk Len Talif, saya ucapkan tahniah. Ya, mai berita gaganya maya program Randau Community kemari. Berprogramnya Tan Sri Anwar Musa belak madah ke Barisan Nasional BN nadai nganjung calon berdiri berpengawak berpilih besar negeri PRN Sarawak ke-12 tu tang pungkap merik sukong ngagai gabungan Parti Sarawak GPS. Berita di Miri, macam bengkah kimpian diatur dikena ngembing mensia mayuh belak nyaga pemersi sungai. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah sungai ti kamah endang bepun ari ulah mensia empu. Iya bejaku munyi nya maya bejadika kimpin nyaga pemeresi sungai di Balai Raya Kampung Pengkalan Lutong Miri kena Hari Enam tu tadi. Datuk Seri Lee maya nya ngarapka runding mensia mayuh ulih datai ba tikas ke tinggi agi ba pengawa nyaga pemeresi rampa menua. Nambah ke jaku iya, iya bela ngarapka program ke diatur sehari nya ulih nyadi pemun pemereti ati, nyaga sereta ngintu pemeresi sungai ngambika semampai beresi nyentuk ulih dipeda rebak renggat dudi. Agi nampung batang berita. Mensia mayuh di Sungai Buloh Sepiring ba sitak Dun Tamin ditangkan ngambika enda salah undi maya pengawa bepilih besai nengeri PRN Sarawak ke-12 kena 18 Disember tu. Ex-Adun Tamin, Insinyur Christopher Gira madah, Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, ngelama tu udah ngayan kediri nyadi perintah ke mujur megai nengeri Sarawak. Bejaku ba program Abas Ukas kemari, iya mega madah genturung menua Lemai ba dun nya bela udah nerima pemansang baka jalai alun, kelimpah semua rumah panjai dia mega bela udah disambung karan 24 jam. Maya nemuai ngagai Rumah John di Sungai Buloh ngalih ke lemai, Insinyur Christopher mega madahka diatu pengawa ngiga palan endur ngaga sepital di Selangau benung dipejalaika. Ku iya, peminta nya udah dibai Tuai Raban Bansa Selangau ngagai Sapit Menteri Pengerai Dua, Datuk Aaron Ago Dagang maya ke nemuai ke Selangau empai lama tu tadi. Kelimpah ari nya, pengawa deka ngaga projek Sekula Sekondari SMK Selangau diatu mega benung ba tikas pengawa mayar pampas tanah ari Opis Tanah enggau Survei. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Viviana Lena enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.